Kabyè à travers la lecture des textes kabyè. Pɩsaŋ kpɛdɩyʋ. Pɩsaŋ kpɛdɩyʋ nɔɔyʋ kɛwɛnɩ mbʋ. Ɛcɔʋnɩ ɛ-pɩsaŋ nɛ ɛpɛdɩɣ ɖɩsɩ taa. Ɛkɔɔ ɛla ɛgbaadʋ abalʋ nɔɔyʋ. Ɛpɛdɩɣnɩ-ɩ kɩmɩyɛ. Pɩsaŋ kɩfaŋ lɩɣ lɛ, ewoni-i nɛ ɛlɛ hɛyɩɣ-ɩ pasɩ pasɩ. Ɛkɔm-ɩ woni pɩsaŋ nɩɩyɩ lɛ, etewa pɩtɩɩfɛyɩ. Ɛpɛdɩnɩ-ɩ kɩmɩyɛ se ɛɛhɛyɩɣ-ɩ pasɩ pasɩ. Abalʋ ɛnɛ ɛñɩ pɩsaŋ ɛnɩ tokonaa esuu nɛ ewolo palɩzɩ-ɩ foto. Pʋkɔm pɩlazɩ kpɩtaŋ niidozo lɛ, abalʋ sɩba. Pɩtɩwɩɣ-ɩ. Fenaɣ sɩba lɛ, pɩsaŋ kpɛdɩyʋ kɔɔ se abalʋ ɛpasɩ-ɩ. Ɛsʋ-ɖʋ nɛ ɛpɔzɩ yɔɔ lɛ, ɛ-halʋ heyi-i se ɛsɩba. Pɩsaŋ kpɛdɩyʋ sɩma se halʋ cɛtɩɣ-ɩ. Mbʋ yɔ se ye sɩba yɔ, wolo ŋkpaɣ pɩsaŋ weyi mɛnpɛdɩnɩ-ɩ yɔ nɛ ŋcɛlɩ-m. Halʋ se ɛtɛm-ɩ ñɩyʋʋ nɛ ɛlɩzɩ foto. Ewolo ɛkpaɣ foto nɛ ɛkɔnɩ ɛwɩlɩ pɩsaŋ tʋ. Pɩsaŋ kpɛdɩyʋ se powoni nɛ ɛna pɩlaʋ. Halʋ kpaɣ-ɩ ewoni ɛwɩlɩ-ɩ pɩlaʋ. Peeye etizaa se abalʋ sɩbɩ toovenim. Ɛkpaɣ kɩkɛlɛɣ se lɛɛlɛɛyɔ ŋna mbʋ se ŋsɩkɩ. Ŋya pɩsaŋ, ŋyabɩ pɩsaŋ se ahɛyɩɣ. Mayʋ atakɩ sɩm wabɩna. Kalɩyʋ adjato hodabalʋ. Auteur Attaqué Sim Wabena, lecteur Adjato Hodabalo. Comprenons à présent le texte. Pɩsaŋ kpɛdɩyʋ, le vendeur de pagne. Pɩsaŋ kpɛdɩyʋ nɔɔyʋ kɛwɛnɩ mbʋ. Il y avait un vendeur de pagne comme ça. Ɛcɔʋnɩ ɛ-pɩsaŋ nɛ ɛpɛdɩɣ ɖɩsɩ taa. Il circule avec les pagnes pour vendre dans les maisons. Ɛkɔɔɖʋ ɛgbaadʋ abalʋ nɔɔyʋ jusqu'à venir avoir un ami, un, jusqu'à venir avoir un ami homme ou bien un homme comme ami. Ɛgbaadʋ, c'est ami. Mais ɛgbaadʋ, mon ami. Vous voyez un peu? Voilà. Ɛpɛdɩɣnɩ-ɩ kɩmɩyɛ et lui vend crédit. Kɩmɩyɛ, c'est crédit. Mayake kɩmɩyɛ, je vais acheter crédit. Kɩmɩyɛ, crédit. Pas crédit de communication. Hein. Voilà. Je vais acheter quelque chose crédit. Mayake kɩmɩyɛ. Voilà. Pɩsaŋ kɩfaŋ lɩɣ lɛ, ewoni nɛ ɛlɛ hɛyɩɣ-ɩ pasɩ pasɩ. Lorsque les nouveaux pagnes sortent, il amène et il lui paye un peu, un peu. Passer, passer, un peu, un peu. Kɩfaŋ, les nouveaux. Pɩsaŋ, c'est les pagnes. Pɩsaŋ kpɛdɩyʋ, le vendeur de pagnes. Voilà. Ɛkɔm ewoni pɩsaŋ nɩɩyɩ lɛ, etewa pɩtɩɩfɛyɩ. Il a amené certains pagnes et ils étaient très jolis. Ɛpɛdɩnɩ kɩmɩyɛ se ɛɛhɛyɩɣ pasɩ pasɩ. Il a vendu crédit de, comme ça qu'il lui paye un peu, un peu. Abalʋ ɛnɛ ɛñɩ pɩsaŋ ɛnɩ tokonaa esuu nɛ ewolo palɩzɩ foto. Le monsieur a cousu ses pagnes, les habits et a porté aller faire deux photos. Tokona, les habits. C'est bon? Pʋkɔm pɩlazɩ kpɩtaŋ niidozo lɛ, après 30 semaines environ, abalʋ sɩba. Le monsieur est mort. Pɩtɩwɩɣ, il n'était même pas malade. Fenaɣ sɩba lɛ, lorsque le mois est fini, pɩsaŋ kpɛdɩyʋ kɔɔ. Le vendeur de pagne est venu. C'est abalʋ ɛpasɩ pour que le monsieur puisse lui diminuer quelque chose. Ɛzʋrɩya nɛ ɛpɔzɩ yɔɔ lɛ, lorsqu'il est rentré à la maison, demandé d'après lui, Tria, c'est la maison. C'est bon? Tria, c'est la maison. Eyo, d'après lui. Eyo, d'après lui. Ɛ-halʋ heyi se ɛsɩba. Sa femme l'informe que il est mort. Ɛ-halʋ, sa femme. C'est bon? Ɛ-sɩba, il est mort. Ɛ-sɩba, il est mort. Pɩsaŋ sɩm se halʋ cɛtɩɣ-ɩ. Le vendeur de pagne pensait que la dame lui trompe. Mbʋ yɔ se, c'est là il lui dit, ye ɛ-sɩba yɔ. Wolo ŋkpaɣ pɩsaŋ weyi mɛnpɛdɩnɩ-ɩ yɔ nɛ ŋcɛlɩ-m. S'il est mort, va prendre les pagnes que je l'ai vendus pour me remettre. Halʋ se, ɛtɛm ñɛyɔʋ nɛ ɛlɩzɩ foto. La femme dit, il a déjà cousu ça jusqu'à faire une photo. Ewolo ɛkpaɣ foto nɛ ɛkɔnɩ ɛwɩlɩ pɩsaŋ pɛdɩyʋ. Elle est allée prendre la photo, venir montrer le vendeur de pagne. Pɩsaŋ pɛdɩyʋ se puwoni nɛ ɛna pɩlaʋ. Le vendeur de pagne demande qu'on puisse l'amener, lui va voir sa cimetière. Halʋ kpaɣ-ɩ ewoni ɛwɩlɩ pɩlaʋ. La dame l'a pris, l'a mené pour lui montrer le cimetière, sa cimetière. Pays se abalʋ sɩbɩ toovenim. C'est là qu'il a vraiment, qu'il est convaincu que le monsieur est mort réellement. Ɛkpaɣ kalkala se, il a commencé à gronder que lɛlɛyɔ nase nambo se nsake. Maintenant tu as su comme ça que tu allais mourir. Nyabasang, nyabase aïe. Tu as payé les pagnes. Maintenant tu as payé que qui va payer? Tu as pris les pagnes. Maintenant qui va payer? Vous voyez un peu comment la dernière version, ça fait rire, mais c'est triste que le monsieur savait très bien que il allait mourir, mais il a payé les pagnes. Maintenant, il a pris ça là. Qui va payer? Ce n'est même pas qu'il a payé cash. Il a pris pour pouvoir payer un peu, un peu. Maintenant, il savait qu'il va mourir là. Il a pris que qui va payer maintenant. Auteur, attaque Simwabana. Merci beaucoup et à la prochaine dans